Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung thilsoh ho hin veu hitin, ichan gei lhung hitam ti ho Litan boina ahin, ahilouleh Tangkhul hon in ahal be kit uve ti ho jong hi thu akimun. Aban le inam johdoh a pang Pu LM Khaute chunga VWA ho lunglhailouna, hichea jong hi lamjotna ho ana neiuvin, boina chom chom ho jong hi ana toh uve ti ho jong mu ahin, hiche chungchanga report imu thei ho neocha hin seikit u hitin, igamsung, inamsung hi ivetna hile lainat aumin, alangkhat langa melma toh kibot ding, alangkhat langa inamsunga sumdu ama phatchomna ding ve hon ahin kijoh ji diu, mipi genthei tah a ahin lha kit ji ho hi ivetna hile lainat aum lheh jengin ahi. Tuni 12 February 2026 ahitan, tunin jong igamsunga boina hi phatlang mano sangin boilang amano deu deu e ti hi mu ahin. Hiche chungchanga neocha ihetthemna diuvin abanbana ihin sei diu ahi. Amasapena Meitei gamsunga Meitei CM thahpa panlah dan ho gave leu hen. Janhi a jong chu ama hin Jiribam langa hi IDPs ho vilhahna aganei ti ho jong hi mu ahin. Tua hi ichan geiya aman pan alah am ti hi kimulou ahi. Ti chu IDPs ho dinga hiche bolpeh ing katin, ahilouva ahile hiche tobang genthei hahsatna atoh uvin, hiche hi CM khat kahina jal a, hiche chan geiya kithopina hin bol inge ti pa hi akimu naipon, hijongle tuni chan geiya ama hin maiphavetna a muntina genthei hahsa ho hi agavilin, ahinla imacha kithopina thu ho imacha aphongdoh poi ti hi mi jousen demna anei u ahin. Ajeh chu ama hin hiche ho agachotna chu, CM thahpa jong hiche laiya ache e, ahilouleh hiche ho jong agavilhah e ti hi, alemlo theina ding, ama phatchomna ding politics a chu gache ahin, ahinla agenthei ahahsa ho chu hiche kabolpeh ding, hiche naneilou ho chu hiche kibolpeh ding nahitauve, hitihin thil kigong ding ahitai ti hi imacha aumpon, Kuki IDPs ho agavilna dihdih a ana seina ho chu janlhah a jong neocha ina seitauvin. Ithinau, imannau, igam igo kihalhahna ho hi janmang bangin gel uvin lang, chamna semtau ti, ti joh a hi ana lhamon e ti ho chu imu ahin. Hijeh chun koiman tua Meitei CM thahpa jong hi tahsanna akinei pon, tuletua jong hi Litan lang boina chungchanga hi security atam thei pena koi ding ti hi tohgon anei jingin, mun chom choma security force layer ijat ham, layer ti chu athotho a, security ijat ham koina dinga hi tohgon anei ti ho jong hi mu ahin. Hiche bana chu janlhah a chu BSF convoy ho hi truck nga ahung nauva hi agari khat nu hi mei ahung kongin, hiche chun athal poh ho ahilouleh cylinder poh ho hi ahung pohkeh in, agari ho jong hi atal deh jenge ti hi mu ahin, hiche agari u ahin, abona in akanglha in, ahinla vangphat umtah in koima hichea hi akitongkha ahilouleh akahkha imacha ana umpoi ti chu mu thei in aumin, tuletua hi Litan boina jong hi, Sareikhong kitina, Litan gamsunga KBC ho houin dunga jong hi Tangkhul ho hin hita chu bunker kisah uva, hiche, inchung ho a hi bunker asah uva, thal ho toh pang jeng u ahitan, hiche hi eiho area ahin, eiho gamsung, eiho khosung ahin, ahinla Tangkhul ho hin tua hi nomtah a security um jongle hiche lai, building chung ho a hi bunker akisem uva hita chu nomtah a pang jeng u, hichea hi neokhat akichen deu dinga ivet nom uva ahile, veilang side hi gave leu chun hichea hi amahon thal akichoi uva hita hi pang jeng u. Eiho houin kom lah a hi Christian kahi ati uva, ahivanga chu, ihouin ho hi jana neilou tah in pan alauve ti ho jong hi mu ahin, akhenkhat na social media a hung kithe ho chu jukhampa kivopa chu akisukha ham ahilou vai le alhuhna a ama le ama kitat kha ham jong kihelou. Hiche athisan potna pen chu Meitei ho hin tua i social media jat chom chom a jong hi ana the kit uvin, Tangkhul ho pastor khat hi Kuki mobs ho hin ajep uve ti ahi. Thusoh jat jat hi abol uva. Meitei ho hin ikikah uva hi mei ati got got jeng u ahin. Chule hiche keu hilouvin, hichea lim hung kikapdoh jong hi gave leu chun. Hiche hi police station ahin. Police station komcha khat na, in khat na jong hi Tangkhul ho hin hitia chu bunker asem uva, hiche dunga jong hi amahon pansahna anei uve ti hi mu ahi kit in, hichea hi kanam mite hon ihet them diu khat chu Manipur gamsung ahung boi a, Meitei le Kuki ahung kiboi a chu Meitei gamsunga Meitei um a, Kuki gamsunga Kuki um a, Tangkhul gamsunga Tangkhul ho um a, aban le Kabui ho gamsunga Kabui ho um a, Mao gamsunga Mao ho, hitia chu kikhen ahin. Ahinla alhangpi a gavet dinga chu Milong ho le Tangkhul ho gamsunga hi atamjopi amaho mi ngen duty ahiuvin, police station hijongle amaho mi ngen um ahi ti hi ihet diu. Hiche tuni chan geiya hedoh louva, police ho hin side feeling neilouva, alang neilou hela pan alah ding dan a hi igel u ahin. Hilou ahi, amahon jong Meitei ho, commando ho, Meitei langa apan bang uva chu tu chunga jong hi Tangkhul ho panpina a hi a police ho jong hi pang u ahin, Center Force ho toh jong hin achang chang le kinoto jing jiu ahin, hitia chu apansat jeh uva hi Kuki chate dinga hi agamsung lut hi hahsa ahin, hiche lai dunga hi Kuki chate police kium behseh talou ahi, ajeh chu eiho jong eiho gamsung bouva kiding ahin, hitia chu ana kihop thang jeh a chu tua hi a police ho jong hi tahsan thei hilou ahi. Hijeh tahtah a hi inam sung igam sunga Meitei government form na dinga ahilouleh Meitei government jop lou dinga hi inampin kidinpi ahin, ahinla inam sunga sum le pai ngaicha a ama phatchomna ding ngaicha hon ana kijohdoh uva, tunia sum le pai adei jeh uva, mipi genthei hahsatna, khohsahna neilouva, hitia pan ahin lah jeh uva hi aning aninga milham hon gentheina sangtah kitoh ahin, Center Force ti jong leu hen, Center Force jong hi Manipur gamsung mong monga hi Kuki ahilouleh Meitei kiti hi Center Force in akoi behseh lou ahitan, alhangpi a hi adehsetna Kuki area le Meitei area a hi koima hiche Meitei le Kuki hi Assam Rifle hi, hijongle hitia chu deployed kibol talou, kikoi talou ahi. Ahivanga chu Tangkhul area ahi hen, Kabui area hijongle hiche lai ho a vang hi neokhat chu um nauvinte. Ahile tua jong hi Center Force ho jong hi Assam Rifle hijongle gave leu chun amaho mi tampi um di chu. Hijeh a chu tua jong aphat chenga eiho eitin uva, amaho nomtah a chet theina pau hi amaho mi tamtah a um e ti pa chu hiche vai kichen hi chu. Ahivanga eiho hin ihet them ji lou jeh uva Center Force ipum ngoh thu ahin, Center Force langa amaho mi ajao uva ahile chun ichan ham khat a Center Force jong chu on ding mong ahi ti pa chu ihet them na diuva neocha hiche chungchanga hilchetna ihin bol u ahin, aban le tu hin VPC ho thusoh neocha gave kit leu hen, hiche hi date 10 February 2026 a chu VPC in joint condemnation ana bol u ahin. Hiche joint condemnation ana bolna uva hi VPC keu hilouva, YVA ahin, VWA ahin, VPC ahin. Hiche thum ho hi tuletua Vaiphei sunga, Vaiphei tribe sunga kiloikhomna lah a mipi kingapna khat ahin, Vaiphei tribe ho jouse kingapna khat ahin. Hiche lah a chu VPC hi alen pen loi ahin. Ahile, hichea thulhuhna ana nei pau chu ahile, May 3, 2023, hiche ina seisau hijongle gavel sei leu hen. May 3, 2023 a hetman louva namgal ahung kondohna chunga hi Vaiphei nam mite Meitei imelma ho hin eitam tha pen u mi 16 val jen hi ahinna ana kilah a, ahilouleh kho 65 lang hi eina hallhah peh uva, genthei tah a eina bol uva, numei ho jong eina suhset peh uva, naked parade ho a jong eina bolpeh ho chu Vaiphei chate, Vaiphei tribe sung ahin. Ahinla tunia Vaiphei tribe sunga MLA ineisun Pu LM Khaute, aman igam inam ngailutna neilou hela, Vaiphei chaten hiche tobang gentheina itoh laitah uva, Meitei government imelma ahin jop pa hi ipi ngaito anei ham, hiche vang hi lungdon umtah khat le Vaiphei pumpi a dinga jong da umtah khat ahin, hijeh chun ahithei ahile hiche hi kipom lou ding ahi, ti ahi. Amaho hin demna sangtah ana phondoh ahin. Hiche demna ana phon dungjui uva chu date 10 ni mama a chu VWA ho hin, Vaiphei Women Association ho hin hetsahna ana bol uva, thuphon ana bol uva, thuphon abol dungjui uva chu tuni date 12 February 2026 ni pung 11 le hin VPC Hall a kisuhto a, Dorcas Venga hi, hita chu a block tina YVA hihen, VPC hihen, VWA hihen, block tina leader ho hung khom ding, aban le kiphinna kibol ding, Pu LM Khaute, Meitei government ajop hi deilou vetsahna kiphinna kinei ding ahi, ti ahi tohgon ana nei u ahin. Hiche MLA ijat ham khat jong chu ana jao uve ahinla. Hiche MLA ho chu anam a sei dinga chu Kuki hi soh kei uve ahinla. Kuki sunga a tribe ma ahung kilahdoh teng le chun eima tribe jeng jong kitoh louva. Ahile, hichea jat dang, tribe dang ho, gai khat chu ahithei poi, hijeh chun ahithei ahile, eiho tribe beh kisutup mo hite ti hi VWA ho lunggel ahin, hichea jong hi hetsahna ahin bol uvin. Vaiphei Women Association, VWA headquarter in sit-in protest a agonggalna chungchang hi keiu insung na, keiu insung ti chu keiho insung, keiho insung Vaiphei inkon, Vaiphei tribe sung kisuhtohna ding le namdang jatdang in ei engbolna ho, hiche ho hi hephalou hela tunia Vaiphei nam sunga MLA ineisun khat un hiche tobanga eihin kilepsana ahilou vaile eihin kijohdoh a pan ahin lahna chunga hi VWA ho akilungkim poi, hijeh chun mimal hihen, ahilouleh tribe dang hihen, kiloikhomna dang hijongle VWA in tohgon aneina sunga hi keiho nam sung kisuhtohna ding le keiho tribe sung kisuhtohna dinga tohgon kaneinauva hi koimacha ama mimal hihen, kiloikhomna jat chomchom ho hijongle koiman akhut ahin lhunlut theilou ding ahi ti jong hi hetsahna ana bolsau ahin, ahinla tunia chu ivetna hile a video ho jong chu imu diu ahin, hichea Zomi Mothers Association ho hin akhut ahin lhunglut kit tauvin. Ahin lhunlut nauva chu VWA in Vaiphei Women Association ahin, amahon YWA ati kit uvin, ajih khel u hintin. Hiche V hi ding ahin, Y hilou ding ahi. Vaiphei Women Association General Headquarter in hichea tohgon anei u ahilouleh February nisim 10 ni, 2026 ni a thulhuhna anei sit-in protest kiti hi Zomi Mothers Association hon kapom thei pouve. Keiho area sunga koimachan keiho hetlouva dharna ahilouleh kiphinna jat chomchom bol thei ponte ti hi ahin so kit u hi chu, hiche jong hi Vaiphei power hung kiso kit hi chu. Hichi i vetna hi le chun Vaiphei sunga, Vaiphei le Vaiphei kiboina hi chu alangkhat a sei dinga chu. Amina chu Zomi amin phah vang uva chu hichi hi Vaiphei le Vaiphei hi chu. Vaiphei le Vaiphei kinahna khat hi chu. Hichi tobang i nam sunga tribe khat jeng jong kiputup thei louva hinkho i man lai seuva hi boi ding ahi. Tunia Vaiphei hon hita chu kiphinna ahin neina uva hi Zomi Mother Association ti ho loi hin phalna ana pe lou, keiho area ahi, keiho mopohna ahi, nanghon atuma vaihom thei pouvin nati, ti hi thu ahin so phat nauva chu alangkhat langa Center Village Defence Force kiti ho hi ipi dinga kiform ham la kihepon. Kuki le Meitei hung kiboi a chu i gam i nam venbitna dinga frontline a pang dinga amaho ana kilhengdoh u ham iti le tuni a hi eima nam sunga sagu sep dinga pang dan a hi akimu in. Amaho jeng jong hin aseina uva chu keiho Zomi area sunga hichi tobang demonstration ho hi bol thei pouvin nati, public action kila ding ahi. Hichiva itiham khat na akitongkha ahilou le akisukha aum ahile aman mo akipoh ding ahi ti ho chan gei a hi thu ahin souvin, ahinla VWA hon ana sei pau chu ina sei tauvin, keiho tribe sunga keiho le keiho kisuhtupna dinga pan kala u ahin, koima kiloikhomnan hichiva nakhut hin lhunglut hih uvin, mimal kiloikhomna hihen, mi tampi kiloikhomna hijongle koima chan ka tribe sung uva ima nahin sei lou diu, keiho tribe kisemtup ding kigo kahi bouve. Koima phinna a kiphin go kahi pouve. Keiho insung kisuhtupna dinga tohgon kanei u ahi ti jong chu kichen tah a ana phon u ahi. Ahinla tuni a hi CVDF le hichiva ZMA kiti ho loi hin nasatah a Vaiphei Women Association ho chu ana suboi uve ti a video tampi jong ahung viral in, hichiva jong hi gave leu chun, Zomi Women ho le Vaiphei Women Association ho hichiva hi akinel pet tau, alai a hi police nu khat adingin, ama hin khat lang jong thip uvin, khat lang jong thip in ti a hi vai ana hop pet ta ahin. Ahinla hichi keu chu ahipon, amaho hin keiho area ati pau hi boi um ahin, tunia Vaiphei ten hichi keiho area ahin, keihon kanop nop kabol diu ahi ti a aclaim nau jong umlou ahi. Ahinla keiho insung kisuhtupna dinga pan kala diu, ka MLA pu uvin, kagenthei nau kahahsatna hetpi lou hela tunia anam ahin johdoh a, a tribe ahin suhminsetna chunga hi YVA ho, VWA ho kalungkim pouve ti hi vetsahna protest bol ding ti ahin, ahinla Zomi ho hin iti ana kilah u hitam kihe talou. Hita chu ana lunghang uva, ana suboi got jeh uva chu nasatah a kinotona ho hi ana um a, aning aning a jong hi a rally chena ho jong chu imu soh kei diu ahin, hita hi kiphinna jat jat hi ana bol uva, Center Force hon tear gas akap uva, police hon ana tinvang uva chu VWA hon khohsahna neilouva hita chu MLA pu in lang hi ana jot uva hita chu alhangpi a hi ana kipheng tol jing ahiuve. Hiche akitol nauva hi alangkhat na da um tah khat chu ahile, nupi, numei, hita chu nungah ho lampi a kijotna anei uva, agam anam gentheina hetpi lou hela, a MLA khat, hiche jong chu amaho insungin hiche tobang natoh anei pa hi kadei pouve. Jat dang nam dang in bol hen lang hile bon kipun ana lai ding ahin. Ahinla tunia eiho Kuki nam sunga jong eima tribe tah khat hita agajao pa hi adih thei poi. Hiche eiho tribe maman ikisuhthip diu ahi tia chu VWA hon pan ahin lah uva ahile hichea avan ajat chom ho hi imu diu ahin, avoma kivan ho loi, atoka jong hi sepai form ahi nai, ahinla achom ahin, police form toh kibang lou ahin. Hiche lah a hi mi sagi mi get lang hi CVDF, ZRA kiti ho loi hi hung potdoh uva hichea jong hi imu diu ahin, kichen tah a alim ho jong hung kitahdoh ahin, hiche amai akitom uva, achunglang avom akivan uva, anoilanga aform u akivan u ahin, hitia hi kiform uva, numei ho hi lho thei chan a alho uva, hitia chu anop nop a asuh jeng u ahin, numei don talou uva, hitia chu numei chunga khanset abol pa vang hi VWA hon jong phamo asa lheh jeng uvin, einam igam sunga ei le ei kikah a jong hiche tobanga pan ilahna pau hi da um akisa in, tuni a hi VWA ten hiche keiho gam ahi, ahilouva ahile hiche Zomi gam ahipoi ti henlang, kiphinna nei u henlang, Zomi hon ana ting leu kilom tah ahin, ahinla hiche jong chu ahipon, keiho tribe sung kisuhtohna dinga keihon pan kalah u ahi tia min phatetah a press release hin bol a, hetsahna phatetah a hin so a, ahivanga tuni a Zomi hon alangkhat a nasatah a ahin tin pau vang hi phamo akisa lheh jengin, a video ho jong chu ivetna hile lainat nat aumin, alangkhat a hiche ka injo a kasei ma banga chu Vaiphei le Vaiphei sunga kinahna khat ahin, ajeh chu neocha a history hi ga nung che jep leu hen. 97 boi lai a chu Vaiphei ho hi akikah a um u chu, akikah a um ti chu khat langa jong ipi ham ti ho langa jong Vaiphei kho um, aban le Zomi kahi ti ho langa jong hi Vaiphei kho um kit chu ahile, hiche lang ho sese ahung pan uva ahile Vaiphei ho chu amatonga akoi u, hiche lang ho sese ahung jongle Vaiphei amatonga ahung pan le, Vaiphei le Vaiphei kisuto hi chu. Hiche tobang chetna chu tu chunga jong hi um kit chu. Vaiphei hon keiho insung kakisuhtup diu ahi tia Pu Henlenthang VPC ahung pandoh a, VPC president ahung pan jouva jong chu Vaiphei ho gentheina hahsatna hi kile tahen iti uva ahile, keiho hi, eiho hi, Vaiphei ho hi, Vaiphei a i um diu ahitai. Zomi jong kibel pon tin, adang dang jong kibel lou ding ahi. Hitia chu VPC thulhuhna dungjuia Vaiphei chu Vaiphei a um tahen tia hi kisemtupna dinga, nam dam theina dinga, tribe dam theina dinga chu thulhuhna ana nei dungjui uva patna chu tuni chan geiya 99% in hiche VPC thulhuhna chu kipom ahin. Ahinla akah lah a khat le ni hin khat hon amanchah jiji uva, sum ahin pe u le, hichea hi khat langa hi ana jao kha jiuva, hitia chu khat le khat kidoh, kisuhtona hi ana pang ahin. Tuni a jong chu gah ve leu chun athuso ho chu VWA langa jong Vaiphei pao a kiso, aban le Zomi ZMA kiti ho loi, Zomi Mother Association ho langa jong chu ahung kiso pa chu Vaiphei pao hoitah a ahung kiso kit e. Hiche chu Vaiphei ho ahin manchah kit uva, ahin bol kit u le, tuni a hiche tobang thilsoh um ahin, ahinla hichea pan hinla a nupi ho sugenthei a hung pang hi gah ve leu chun achom beh hung hi kit ta. So, hiche tobanga hi i nam sung uva hi negative jat chom chom i bol u ahin, tu le tu a jong hi Vaiphei ho i chih thei lou uva ahile, tuni a hichea tribe dang hon totnopna eineina pau hi, hiche sanga khoh jo hi i toh nalai diu ahi. Hichea poster a kijih ahilouva ahile, alim kitah ho, hiche ho jong hi gah ve leu chun, eiho hi, Kuki chate hi, tribe, i tribe sung uva, i sub tribe ho jong hi, khat ihiuve, khat ihiuve iti vang uva chu, khat in gentheina ahin toh teng le hin, tribe dang ho hin kipana lentah tah i nei jiu chu, hiche tobang ihi jeh uva hi i kitoh thei lou ahin. Tuni a hi khat le khat kiponau hitin, khat le khat kilungset to tin, hiche tobang khat le khat kitohmo theina, ahilou le khat le khat kivetda theina thu ho hi atam thei pen a kipost da hen lang hile, i nam sung hi dam ding ahin, ahinla khat le khat ahung ki-engset to a, khat le khat hitia kiboi ding ihin dei teng ule, hiche tobang thu ho ihin post teng ule hin, khat le khat i kikan khom got nana vang uva hi, kasei ma banga 99 lah a 1% i dalhah pa ho loi chun gal ahin jo kha ji ahi ti jong hi i het thei na diuva kasei ahin. Tua jong hi kanam mipi Vaiphei tribe sunga, Vaiphei kahi tia pom ho jousen ahithei ahile ihina pau ikihet diu ahi. Kuki chu tunia non-Naga tribal ho jouse hi Kuki kihi soh kei ahi. Akoi koi da hen lang, 1% ho loi chu itobanga da hen lang peng peng jong leu, 99% in kihechen mama ahin, non-Naga tribal kiti ho jouse Manipur sunga cheng ho hi Kuki ihi soh kei uvin, Kuki a kikhaikhom u ahin, Kuki noiya chu sub-tribe hung um kitna, hiche sub-tribe lah a Vaiphei jong chu khat ahin, akhuti ahile tunia Vaiphei hon jong ahilou lou ipom uva, mi thunoiya ikun lele laiseuva, eiho le eiho nam sung, eiho le eiho tribe sunga hi kinahna hita hi aban bana hung chalbe jing nalai ding ahi. Hijeh chun ahithei ahile ihina, eima hina tahpa hi dinpiu hitin, lungdet tah a ding u hitin, hangsan tah a pang leu hen, tunia tribe khat le tribe khat jong kidem thei ihipouve ti hi ikihetdoh diu ahin, ahithei ahile tunia khat in ama dandan ahin seiya, kiloikhomna jat jat ahin bolna hoa hi inampi kun lele a, ahilouleh joh lele lou ding ahi ti pa hi, kanam Vaiphei mite hon jong ihetdoh diu le ikhahdoh theina diuva ihin sei u ahin, tunia inute ho igam inam ngailutna a kiphinna hin neiya, koi ahi kihelou, tribe dang hon anop nop a inute ho kichepna ahin nei uva, anop nop a ahin lho uva, aleng uva, asuh uva, atal u, hiche ho bang chu ivet le ilaigui chom ahi. Hijeh chun Vaiphei ho khangtau hite. Eiho jong tribe dangin hiche tobanga einoise thei ihipouve ti pa hi ikhai peh uva, ihina pau ipom diu hi achaina pena kahin tep nom ahi. Tuhin i project chungchang u hin seikit u hitin, Kuki Channel Family group ma jong chu athu detail tah in kahin sei tan, hiche tu chunga tohgon inei pau hi Kim in thuphon anei dungjuia chu koiman hiche Litan boina chungchanga hi don le kai abol theilou ding ahi. Court u hetpehna tilouva hi koimachan don le kai nabol theilou diu ahi tia press release ahin bol u ahin. Hiche tobang thusoh ahin bol dungjuiuva chu court u toh kijatoh a kibol ahin, ahinla ilamkai ho hin keiho mina thilbol lengun aboi ding tampi aume. Nam level a ahin lah theina diu, imelma ho, ikiboipi ho hin nam level a ahin lah theina diu lampi aumin, hijeh chun ahithei ahile nanghon pan hin lauvin lang, nangho ngansena kahin peuvin, nanghon phatetah a hin bol uvin lang, tu le tu a hi neh le chah lang imacha aboi pon, ahinla inam sepai ho, i VV ho hi, iti ham khat a Milong ho, Tangkhul hon ahin suboi teng u jongle, aga kiboipi uvin, ahinla malcham u alhahsam teng ule ahung kile ji tauve, abol ding bang aboldoh thei pouve. Hijeh chun ahithei ahile malcham u a ding joh a hi pan hin la tauvin ti hi thupehna ahin nei uva, hiche dungjuia chu i group uva jong chu vote lhahna ho ahilouleh kihoukhomna ho ana kinei a, group mangcha a chu ana kisei dungjuia, tunia i project pau hi khel u hitin, malcham u lah theina ding joh a hi pan lau hite ti joh hi thu ahung um kit tan. Ajeh chu tu le tu a hi press release chu kahin tahdoh pon, hijongle NSCN ho jong hin thusoh abol uva, amaho hi Milong iti uva, Tangkhul iti uva, ajat jat a isei vang uva hi, khat a ahung boi teng ule akiloikhomna min u hi khat bou a akoi jeh uva hi, amaho vangphatna khat jong hin tin. Hiche hon jong thusoh ahin bolnauva chu, tua hi Tangkhul ho chenna jouse a hi emergency aphon uva, koima eiho Kuki chate chenna gam a hi lamlha lou dinga hi thupehna abol uva. Hita chu hoitah a kiveng uva, eiho hi ichan lhih jing kei uva ahin. Hijeh chun eiho jong akiveng lou thei ihi tapouvin, tunia hi inam mite ho venbitna dinga chu apoimo jo ahitai. Ahinla neh le chah chu khat le khat hita chu ikitho thei uve, ahinla amu lang hi aboi teng le hin lahna ding apa, lahna ding aumlou jeh in, hiche langa hi pan hin la tauvin ti joh ahi. Thupi ihin bol jeh uva chu tuni hin ka nam mite hon athah beh a pan la kit u hitin, itohna diu hichea hi account number hihen IFSC code ho hijongle akikoi in, GPay bol nom hon jong hichea hi GPay number ahung kikoi kit in, ahinla tu chunga ipan lah bang uva hi, ilah uva hile chun imacha ibol doh lou diu ahi, ka nam mite ho. Masanga ikiboi lai uva, hiche tobanga amu chohna ding ho jat chom chom ina bol bang uva chu pan hin la thah kit u hitin, tu chunga hi, hiche hin toh hon jong hiche sanga tamjo a itoh theina diuvin pan hin la soh kei u hitin, mi janga beh in pan ga la leu hen, hiche tu chunga inam hahsatna gentheina ho hi aboncha a i cover thei u ahi, akhuti louva ahile mi kinepina ilhin lou diu, inam sunga khat le khat ikithoto louva ahile tuni a hi jat dang nam dang nuisat ihi kha diu ahi ti pa hi avela kahin sei kit hintin, tua pan hin la ho hi aneocha hin phongdoh kit leu hen, jan hi a chu 54 chan ihin phon u ahin, tuni a hi 55 a pat na 64 chan in pan ahin la kit in, hichea pan hin la la a sang pen chu ahile Thangminlal Haokip, ama hin 1200 ahin toh in, ama hi asang pen ahi e ti chu tuni a dinga iga phon thei u ahi in, ka nam mite ho ahithei ahile tuni a inam mipin eikinepina, inam lamkai hovin eikineppi nau hi isuhbulhit ding, igot diu ahi ti jong hi kahin temin, mi khenkhat in group a discussion kibolna a chu MLA ho koma ithum diu hitam ti ho chan gei ihin sei uve. MLA ho chu tuni a jong iboina ho hi ga ve leu chun MLA ho jeh ahi. MLA ho koma ikhut gado jong leu hen, tuni a hi atam pen a 10000 val a hin pe lou diu ahi. Pe jong ape lou diu ahi. Ajeh chu igam johdoh a pang ahiuvin. Hijeh chun iti itahsan thei diu ham? Amaho MLA ho chun asamsau ho akikoi soh kei kit u ahin, amaho samsau ho jong kivah jou lou ahin, akhuti ahile chun kineppi ding ahipoi. Tu chunga mipi movement tia pan ila, isei pau hi alolhin ding iti uva ahile tuni a jong vetsah u hite. Amaho panglouva jong mipin pan ilah uva ahile ipi bola ilolhin lou diu ham ti pa hi ikhai peh uva, ipan uva, tuni a inam miten galmi atin theina diuva pan ilahna diuvin jong avelin kahin tem kit in, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei hin boh jing tahen. Chapa, Chapa, Kuki Chapa.